Mae'r cyfleoedd hyn ar gael I chi. Ni fu amser mwy cyffrous erioed I ganfod y sector busnes corfforaethol a chyhoeddus sy'n ehangu. Mae byd busnes yn symud yn gyflym. Ewch gyda ef. Anelwch yn uchel. Ydych chi'n barod I buddsoddi yn chi eich hun? Mi fyddwch chi'n dysgu gwybodaeth hanfodol gan arbenigwyr, darlithwyr gwadd a gweithwyr proffesiynol byd diwydiant. Camwch o'r dosbarth I fwrdd y cyfarwyddwyr trwy brofiad gwaith penodol ac ymweld yn rheolaidd a busnesau ledled Prydain. Dysgwch sut I gydbwyso mwy na llyfrau wrth I chi weithio drwy nifer o bynciau, digwyddiadau a heriau diddorol a lunwyd I feithrin eich sgiliau hanfodol, ehangu eich gwybodaeth ac I roi hwb ymlaen I chi. Mae busnesau ledled y byd I gyd yn chwilio am bobl yn union fel chi. Mae eich dyfodol yn dechrau heddiw. Coleg Cambria.